Nanta na to. Bala. Awan, no pag gininawan ko sa likas, sa dyan awan na. Give him money. Give him money. Awan. Okay, bueno, magsundan na. Masakit ko. Sige, pinakanta ni Janay, sabi bibigyan ng pera. Di man, nagpasikog ka, ganak ka, kasating ko. Numasikog ka daw, kung buntis ka daw, ganyan. Give him money. Hindi. Uy, ayan na, Dad. Wala akong barya dito, uy. Wala din ako dito. Kasi kaya siya kumanta dahil bibigyan daw na. Sige, imbahan na. Okay. He's gonna what? God, eh. Kapalo sa masyan. Ngayon na Hello, anak ka mama. Oy, Romeo, ating kamusta? Awanin, Romeo na tayo. Ayan ni Rubel. Katibalay na na tayo. Kondolens sa ating ko ka ano pa. Sing some more. Once more. One more. Oh, ang pag gininawan, okay na. Sipsi lang. I remember him. Because grandma's house was. This grandma's house. Over there. That's worth $5. I'm gonna put it on YouTube. I don't know. He might beat you with yours. Give me $5. Kala mo, hindi ko kaya yun, ha? Kaya ko rin yun, no? That's original. That one might beat the. Kala mo, ha? It might beat yours. Sino ang name?